Құтты болсын келген жыл. Босағадан енген жыл. Қиял, арман, мақсатқа жетемін деп сенген жыл. Әр адамға бақ келсін. Бар байлығын ап келсін. Балаларың бақыттан қуанатын сәт келсін. Табысыңыз көп болсын. Уайым қайғы жоқ болсын. Әрбір жанның басына бақыт құсы кеп қонсын. Өзгеруге бет алған, жан көбейсін серт алған. Кемелденген толға боп шықсын біздің қатардан. Өркендесін еліміз, түгенделсін кеміміз. Ұлт атына сай болып, жиналсын етек шеңіміз. Аман болса болғаны, еліміздің қорғаны. Жүзеге ассын қазағым, бес арыстың арманы. Намысы болсын ұлымыз, ибалы болсын қызымыз. Ғылым білімді игеріп, ұрпағымыздың алдында бақыттан шансын шезіміз.